Hello viewers, norok bai ang hai tini recipe share khai tongo mo hingke tok bahan bai muya songmani hingke ang puila no thok kutung khalaimanai karaio hingke boni yagulo ang o jaga o asta mosla rwnai o jaga tongo jira elachi rong golmorich tejpata hingke boni yagulo ang o jaga o piyaj bo add khalai rwnai hingke piyaj no ang thok bai kaham ke yoknai piyaj kisa norom ongoi phaikha hingke ang o jaga o hasing tai risum no tokjak no o jaga add khalaiye haini haiteisa kaham ke kolui bini guthung bahai thaingjak songoi na pinai aboni yagulo hingke ang o jaga o moso kwthang rwnai tabu hingke moso kwthang rwui haini haiteisa kolnai kaham ke kolui bono bo kisa mojiri nanai moso no bo hingke oboni yagulo hingke ang o jaga gura mosla rwnai gura mosla ni bisingo hingke ang puila swtui rwnai hingke swtui rwmani pore hingke o jaga moso guri rwnai moso guri rwmani pore hingke ang o jaga som rwnai som hingke taste ni anusari rwnai hingke ang taisa joto mosla no eksange kaham ke kolnai hingke jefru o mosla thok yakarano hingke hingke ang o jaga o ani tok bahan sui tormani o tok bahan o jaga o add khalai rwnai hingke ko tabo ang o jaga o tok bahan add khalaiye haini hai kaham ke kolnai kaham ke kolui bono khokholobui songnai hingke mo haike songkha hingke bini dati no moji o hingke kaham ke muno jora kom bai no songoi mano hingke ang tabo kholobui rwnai kaham ke kolui ko tabo khulogoi ang taisa haini hai kolpi kha hingke ani chicken ni bo kisa kisa tabo bwtui ongkhorui tongo hingke tabo ang o jaga o muya no add khalai rwnai o muya no hingke ang polasa rugui najak hingke norok bo haike boil khaina di hingke boil khaina kha hingke muya bo kaham ke muno dati mo haike boil khaijak hingke kaham ke muno hingke aboni bagui no ang boil khalaina ka o jaga o muya no hingke muya no add khalai kaham ke kolui haini hai taisa ang kholobui songpinai mo haike khokholobui songkha hingke mui rok kaham ke moji o hingke ang tabo haini hai khulogoi ani mui no kolui naipinai ko tabo hingke boni bwtui kisa kisa phai tongo o mangso rok ni bwtui ongkhoro hingke obo bai no bono tabo bwtui rwna nangla ko mo haike kolui khokholobui songranai bono kwchar kwchar o khulogoi kolnai hingke kolui bono bini bwtui je ongkhomani o bwtui raina sak porjonto ang o jaga o bwtui riya hingke iko nugui mankha na norok ro bini bwtui sakni bwtui ongkhorka hingke obono iko tabo kolpikha ang taisa haini khulogoi kwchar o hingke iko tabo taisa bini bwtui kom ongoi phaikha hingke thok ongkhorui phaikha tabo hingke iko hingke tabo thok ongkhorka hingke karai bo khampuru khampuru ongkha hingke tabo bwtui rimangkha bini sakni bwtui buphura no rani thambakha hingke tabo ang taisa haini hai kwtal bwtui rwkha hingke bwtui hingke ojon mate rwui taisa kolui kholobui songpinai ang tabo ko ani moi kutugui si phaikha tabo hingke norok nugui no mankha na hingke ang bwtui no bo motamuti bwtui ganang kheno naraknai mo haike songma hingke kisa bwtui ganang khe naragui chakha hingke no thogo norok bo mo haike try khalai chaina di belai no tasty go mo haike songoi chamani hingke muya hingke toisini Tiprajwk rok ni sotoni sai kothok mui hayada friends o hingke abono norok try khalai chaina di hingke iko ani mui bo bwtui rankha hingke ang omsok bwtui tongsini no kari narak sinai mui hingke kaina saka ang o jaga o gorom mosla rwnai half chamos hingke gorom mosla rwui haini hai taisa kaham ke kolui tei koyek second hai ang bono kholobui songpinai hingke aboni yagulo hingke ang mui kariui risinai hingke norok bo try khlainai di hingke obo iko ani mui kari rwkha ang tabo hingke tabo ang nokno kisa plating khlai phunuknai hingke norok jodi no ani o video no chajakha hingke like comment share khaina tapok di hingke norok bo takpano ani channel no subscribe khaya hingke subscribe khaina tapok di hingke norok bai haini hai tei wisa kwtal video tubui malai faisino.